Iya baik, kita kasih dulu satu buah permintaan. Iya, di secari kertas satu buah lagu. Buki Bunian, iya. Maroko dari sebentar dulu ya. Iya. Goyang deh, gini-gini kan pinggulmu deh. Biarlah kami nak badendang bagurau, awak samalam ko biyakini diam dia orang lamuan. Semua dan ada lakunya Pakanda Allah dibari bagurau indah kalamo Mancalia inyak manari rasa kalua lain cik matu godang-godang buka salero ambo kau indah lebih ni orang kawatu sangka kaden bau ayo Jonan kini rasoden cakik rang nasari rasoden cakik rang nasari tinggi warna kandakan lagu nana kemungkinan neda sonada ngamalam ko hoi nana lain banyak anak lain nan sagadang itu payah dapenyo nan sagadang itu payah dapenyo
Dia jual, dia diam dia orang anak dirancak gantinya. Sabantar cali ayu kalau dan naik kicuanyo biar tidak menjadi pada merasai suatu biasa pangke anak awak kalau jodoh ka di pangaran kalau jodoh di pangaran iya suku yoga jebo makan suku yoga jebo oi nana baden nanga mandalang subuh ade urang banyak danga malam ko adik akan dua nambe laruslah kok lebar laki ga makan yuo kok lebar laki ga makan yuo adik sedang dan naik kora buat ibadah